Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Радон хатт ауагъд не рцыд парламенты сессийы, уый аххосаг. Службӕйы сӕйраг хӕс паддзахадон арӕнты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын, сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц нӕ арӕнхъахъхъӕнджытӕ. Нӕ гимнасткӕты радон ӕнтыст уӕлахиздзаутӕ ӕрыздӕхтысты майдантимӕ. Нӕ парламенты сесси та абон уагъд не рцыд ӕмӕ ныкъуылымпы цалдӕр ахсджиаг закъон райсыны хъуыддаг. Ацы фадӕттӕй та депутаты оппозицион къорд радон хатт не спайда кодта, цӕмӕй республикӕйы уавӕр рараст уа, банысан кодта парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Гасситы Петр. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы архайдтытӕн рӕхджы ӕрцӕудзӕн барадон аргъ ӕмӕ кӕрон. Ӕввахс бонты ист ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон уынаффӕ, цӕмӕй рахизӕм ацы вазыгджын уавӕрӕй, банысан кодта уый. Нӕ бӕстӕйы сӕйраг финансон документ бюджет райсын ӕмӕ сфидар кӕныны хъуыддаг бакъуылымпы ныр ӕвдӕм хатт. Депутатты иу хай аххосӕй фондз хатты фарст рахаст ӕрцыд ивгъуыд азы фӕуды ӕмӕ дыууӕ хатт та ныр уалдзыгон сессийы рӕстӕджы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Исӕм куысты хорз фӕлтӕрддзинад ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, ӕппӕт проблемон фарстытӕ дӕр ӕнтыстджынӕй скъуыддзаг кӕй цӕудзысты, банысан кодта хицауады сӕрдары хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бекъойты Геннадий йӕ раныхасы. Уый абон хъӕууон хӕдзарады министрады коллективӕн базонгӕ кодта сӕ ног къухдариуӕггӕнӕджы. Хицауады сӕрдары хӕстӕ хӕсгӕнӕг Бекъойты Геннадий хъӕууон хӕдзарады министрады кусджытӕн базонгӕ кодта министры хӕстӕ ног ӕххӕстгӕнӕг Мӕргъиты Аланы. Бекъойты Геннадий банысан кодта, зӕгъгӕ, Мӕргъиты Аланмӕ ис стыр фӕлтӕрддзинад хъӕууон хӕдзарады къабазы куысты. Куыд ныры онг, афтӕ та ныр дӕр министрады раз лӕууынц ахсджиаг хӕстӕ. Ацы фӕдыздӕхӕн раразмӕ кӕныны фӕдыл ӕмӕ ног къухдариуӕггӕнӕг архайдзӕн ӕппӕт проблемон фарстытӕ дӕр ӕнтыстджынӕй скъуыддзаг кӕныныл. Алан Таймуразович знает эту сферу, он, скажем так, погружен в сферу Министерства сельского хозяйства, хотя направленность у него была надзорная, но в целом он не новый человек в министерстве, поэтому, Алан Таймуразович, на вас возложен огромное доверие, огромный груз, который вы должны выправить, вынести на себе, естественно, с коллективом Министерства сельского хозяйства и подведомственными предприятиями, которые есть, находятся в ведении Министерства сельского хозяйства. Поэтому в первую очередь хочу пожелать успехов, удачи и Спасибо. Плодотворной работы. Мӕргъиты Алан дӕр йӕхи рады загъта бузныджы ныхӕстӕ ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, бацархайдзӕн ӕппӕт тыхтӕй дӕр министрады разлӕууӕг хӕстӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕппӕт тыхтӕй ӕмӕ фадӕттӕй дӕр спайда кӕнын, цӕмӕй республикӕйы хъӕуон хӕдзарад слӕууа йӕ къахыл. Коллектив мне знаком, довольно-таки близко знаком. Всех я знаю. Хочу обратиться ко всем, что в первую очередь у нас у всех должно быть понимание того, что нашу помощь и нашу работу ждут, ждет практически все население Республики Южная Осетия. В первую очередь те задачи, которые перед нами стоят, они направлены на то, чтобы простой труженик села ощутил на себе помощь, поддержку. Хъӕууон хӕдзарад махмӕ кӕддӕриддӕр нымад цыд нӕ адӕмон хӕдзарады ахсджиагдӕр къабазыл, фӕлӕ нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ уый алӕууыд фӕстӕмӕ ӕмӕ ныр бирӕ тыхтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ бахъӕудзӕн уый сӕндидзын кӕныны тыххӕй. Раст зӕгъгӕ, фӕстаг азты министрады кусджытӕ архайдтой уавӕр рараст кӕныныл, фӕлӕ уый кӕронмӕ сӕ къухты нӕ бафтыд. Обсуждаться вопросы дальнейшего пополнения парка, сельскохозяйственного парка техники. Так что стимул для работы и улучшения состояния Министерства сельского хозяйства, в целом отрасли сельского хозяйства есть. И как я уже озвучил, для этого также способствует закон о государственной гражданской службе. где у работников, в том числе Министерства сельского хозяйства, будут повышены заработные платы и, естественно, ответственность перед службой и работой, которую они осуществляют, будет выше. И требования от работников, от ваших работников, Алан Таймуразович, естественно, должны быть соответствующие. Мӕргъиты Алан ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ рӕхджы ӕрбалӕудзӕн уалдзӕг, райдайдзысты хуымгӕнӕн, тауыны куыстытӕ ӕмӕ йӕ фыццаградон хӕсыл нымайы фермерон хӕдзарадтӕм фылдӕр хъусдард аздахын ӕмӕ сын ӕппӕт амӕлттӕй дӕр баххуыс кӕнын. Базырты Стелла, Чехойты Альдина, Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъд абон. Нырӕй фӕстӕмӕ нӕ республикон рынчындон ӕнӕкъуылымпыйӕ ифтонг цӕудзӕнис медицинон туаггуырӕй. Ахӕм хорз хъӕппӕрис равдыстой не мзӕххон дыууӕ меценаты. Ӕввахс рӕстӕджы ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц туаггуыры станцӕ ӕрласынмӕ дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы, ацы бӕрзонд эффективон ифтонгадӕн йӕ фадӕттӕ кӕй сты уӕрӕхдӕр. Мӕскуыйаг амалиуӕггӕнджыты ӕххуысӕй нын самал чындӕуыд тӕнгъӕд медицинон туаггуыры уӕлӕмхас цистерна, кӕцыйы гуырахст у 8 кубометры. Уый фаг у, цӕмӕй иумӕйы дӕргъы нӕ республикӕйы медицинон уагдӕттӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ ифтонг цӕуой туаггуырӕй. Мы вынуждены были искать ресурсы для того, чтобы фактически заново создавать вот эту службу кислородного обеспечения лечебных организаций. Объемов 3,5 тонны недостаточно было, и в пиковую нагрузку этого хватало всего лишь на 2,5-3 суток. Вопрос решался о закупке резервного хранилища, которое столь необходимо для того, чтобы иметь запас прочности, прежде всего, для непрерывного обеспечения кислородом наших пациентов. Пандемияйы ныхмӕ тохы рӕстӕджы нӕ республикӕйӕн ахӕм стыр ӕххуыс бакодтой цалдӕр амалиуӕггӕнӕджы ӕмӕ сын республикӕйы къухдариуӕгад зӕгъы бузныджы ныхӕстӕ. Вчера эта цистерна поздно вечером прибыла в город Цхинвал, сегодня она уже установлена на территории Республиканского многопрофильного центра в непосредственной близости с уже имеющимися атрибутами создаваемой службы кислородного обеспечения. И в ближайшее время, я думаю, что будет решен вопрос с определением резерва кислорода, жидкого кислорода для хранения в этой цистерне. Он будет по мере того, как иссякать запас в существующей емкости, будет использоваться за счет вот как раз-таки восьмитонника, который был приобретен на деньги благотворителей. Коронавирусы инфекцийы фӕзынды фӕстиуӕгӕн нӕ медицинон организациты бахъуыд туаггуыры фӕсауӕрцтӕ саразын. Ӕввахс рӕстӕджы ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц туаггуыры станцӕ ӕрласынмӕ дӕр. Уый у бӕрзонд эффективон ифтонгад, кӕцы фадат дӕтты атмосферон уӕлдӕфӕй медицинон туаггуыр аразын, кӕцыйы уый фӕстӕ ныккӕнынц сӕрмагонд баллонты. Который будем также использовать, задействовать вот в системе обеспечения кислородом. И этих мощностей, в принципе, должно хватить для того, чтобы, по совокупности своей, должно хватить для того, чтобы ну, не испытывать тех проблем, которые мы испытывали в октябре, ноябре месяце. Также случались, у нас как минимум было 5 эпизодов, когда в самый последний момент доставлялся кислород по причине, которая, ну, можно сказать, что по большому счету от нас не зависели. Это оформление документации, прохождение таможенных барьеров и так далее, и так далее. То есть это масса составляющих, которые влияют на процесс доставки. И, конечно же, гораздо удобнее мне, как руководителю ведомства, действовать в спокойной обстановке, когда есть запас, когда можно загодя договориться о поставке кислорода, не находясь в рамках оказания вот экстренной такой помощи. Медицинон туаггуыры цистернайыл куыд кусын хъӕуы, уыл сахуыр кӕндзысты фондз адӕймаджы. Ныридӕгӕн ахӕм бадзырд ис Уӕрӕсейы иу ахуырадон уагдонимӕ. Уавӕр хынцгӕ уыдон ацы кусджыты ахуыр кӕндзысты дистанцион хуызы. Республикӕйӕн ӕдде сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныныл дзургӕ та банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, бабӕрӕг кӕнын хъӕуы ахӕм медицинон объекттӕ, кӕцыты архайы туаггуыры ифтонгады системӕ. Отаты Алена, Кокойты Александр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Сӕ сӕйраг хӕс паддзахадон арӕнты ӕдасдзинад хъахъхъӕнын. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы сырӕзтыл абоны хӕст кӕны 16 азы. Уый арӕзт ӕрцыд нӕ бӕстӕйы уӕззау рӕстӕджы ӕмӕ абон онг ӕппӕт хъомысджынӕй ӕххӕст кӕны йӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Нӕ арӕнхъахъхъӕнджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕимӕ. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц йӕ куыст ӕмӕ службӕ нӕ бӕстӕйы паддзахадон арӕнты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынимӕ баст кӕмӕн у, уыдон. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕ арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстонӕн уӕззау рӕстӕджы. Уӕдӕ абонмӕ нӕ арӕнхъахъхъӕнджытӕ сӕ службӕйон хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц ӕхсӕвӕй-бонӕй. Не мбӕстӕгтӕ ӕдасӕй куы фынӕй кӕнынц, уыцы рӕстӕджы уыдон та хъахъхъӕнынц нӕ республикӕйы арӕнтӕ. Арӕнхъахъхъӕнджытыл ӕвӕрд ис стыр хӕстӕ ӕмӕ уыдон цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц нӕ бӕстӕйы интерестӕ ӕмӕ ныр 16 азы кадимӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕстон ардбахӕрд. Бӕрӕгбоны цытӕн паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий бузныджы ныхӕстӕ загъта арӕнхъахъхъӕнджытӕн ӕмӕ сын арфӕ ракодта сӕ профессионалон бӕрӕгбонӕн. Зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнын Республикӕ Хуссар Ирыстоны Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы сырӕзтыл 16 азы сыххӕсты цытӕн. Сымах ӕххӕст кӕнут ахсджиаг хӕс национ ӕдасдзинады хъахъхъӕныны хъуыддаджы. Нӕ бӕстӕйы паддзахадон арӕн хъахъхъӕнын сымахӕй домы хорз профессионалон цӕттӕдзинад ӕмӕ цырддзаст уӕвын, рӕстӕгыл ныхмӕлӕуӕгӕн аккаг ныхкъуырд раттын. Сымахыл бирӕбӕрцӕй баст у не мбӕстӕгты ӕдасдзинад. Ныры рӕстӕджы уӕ куысты иууыл бӕрнондӕр фадгуытӕй сӕ иу у Уистӕй хъӕуы ӕввахс Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн арӕн. Уӕ архайды фӕрцы рӕстӕгӕн ныхкъуырд лӕвӕрд ӕрцӕуы Гуырдзыстоны рдыгӕй провокацитӕн. Уырны мӕ, дарддӕр дӕр иузӕрдион кӕй уыдзыстут уӕ хӕстон ардбахӕрдыл. Ацы нысаниуӕгджын боны уын зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнын, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниздзинад, тыхы ӕмӕ фидар удыгъӕды, сабырад ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ уӕхицӕн ӕмӕ уӕ бинонтӕн. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕ арӕзт ӕрцыд 2005 азы ӕртыккӕгӕм февралы. Ацы къахдзӕф ахсджиаг хай ссис Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады ӕмӕ территориалон иудзинады сӕрыл тохы. Арӕнгӕрон службӕйы кусджытӕ ӕндӕр ӕфсӕддон структурӕтимӕ иумӕ стыр хайбавӕрд бахастой 2007 азы августы хӕсты рӕстӕджы Гуырдзыстоны агрессийӕн ныхкъуырд раттыны хъуыддагмӕ. Косты Зӕринӕ, Косты Рауль, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы бӕрӕг фӕкъаддӕр коронавирусӕй рынчынты нымӕц, уымӕ гӕсгӕ иумиагахуырадон уагдӕтты дӕр ахуыры процесс уагъд цӕуы ӕрвылбонон режимы. Кӕд скъолаты рабӕрӕг вӕййы коронавирусӕй фӕрынчыны иугай цаутӕ, уӕд ист ӕрцӕуынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Самое крупное животное, живущее на нашей планете. Самый большой из них – синий кит. Синие киты вырастают настолько большими, что если вытащить, поставить такого кита на хвост, то он будет выше девятиэтажного дома. Кит не рыба, он млекопитающее. Фыццӕгӕм къласы йӕ тӕмӕны ис нӕ алыварс ӕрдзы урок. Ахуырдзаутӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ цӕрӕгойты тыххӕй. 31 сывӕллонӕй скъоламӕ не рбацыдысты ӕртӕйӕ, фӕлӕ сын уый рынчын аххос нӕу. Скъолайы къухдариӕгад ӕрвылбон дӕр йӕ хъус дары ахуырмӕ, цал сывӕллоны не рбацыд ӕмӕ рынчын цалӕй сты, уымӕ. Ахӕм хыгъд скъолайы уагъд цӕуы ахуыры процессы райдианӕй фӕстӕмӕ. Обзваниваю, кого нету, вместе с классными руководителями. У нас есть специальный журнал отсутствующих. Он у нас ведется с тех пор, как есть Альбион. И мы каждый день записываем отсутствующих. Потом узнаем, по какой причине они отсутствуют. Ковиды нудӕсӕй фӕрынчыны цаутӕм здӕхт цӕуы хъусдард. Ацы низӕй сӕйраджыдӕр рынчын кӕнынц хистӕркъласонтӕ ӕмӕ уыдон се ппӕт дӕр феххӕст кӕнынц карантинон мадзӕлттӕ. Уымӕй уӕлдай ма скъоламӕ ӕрбацӕуыны размӕ уыдон хъуамӕ бавдисой тест, кӕцыйы хатдзӕг хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй уа ӕппӕрццаг. Ахӕм мадзӕлттӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты, цӕмӕй ахуырадон уагдӕтты вирус ма апырх уа ӕмӕ та скъолаты карантин бакӕнын ма бахъӕуа. Гуляет простудные заболевания. ОРВИ же никто не отменял. Я предупредила и предупреждаю всех родителей через классных руководителей. Если ребенок даже чуть-чуть засопел, если ребенок пожаловался на боль в горле, допустим, если у ребенка даже чуть-чуть температура поднялась, если, не дай бог, в доме есть ковидный больной, ребенка ни в коем случае в школу не присылать. Ныры рӕстӕджы гимназ Альбионы карантин ӕхгӕд у фарастӕм кълас ам рабӕрӕг ахуыргӕнинӕгтӕй сӕ иу коронавирусӕй кӕй фӕрынчын, уый. Мальчик оказался вчера вечером, нам сообщили, вечером уже поздно вечером было, где-то около 10 часов вечера, что там поражение легких 28% и там ковид. Сейчас же через Наталью Константиновну и Марину Мухаровну мы класс закрыли. Он с этими детьми не общался с 23-го, то есть вчера был 10-й день, сегодня 11-й день. Но тем Но тем не менее мы закрыли класс еще на 10 дней. Коронавирусӕй фӕрынчыны иугай цаутӕ рабӕрӕг горӕты ӕндӕр скъолаты дӕр, фӕлӕ иумиагӕй эпидемиологон уавӕр кӕй фӕхуыздӕр, уый хынцгӕйӕ ахуыры процесс цӕуы ӕрвылбонон режимы. Низы хицӕн цауты ныхмӕ та ист цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. Плиты Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы иумиаг эпидемиологон уавӕр кӕй фӕхуыздӕр, уый ӕвӕрццагӕй бандӕвта нӕ горӕты бирӕпрофилон колледжы ахуыры процессыл дӕр. Студенттӕ ӕвдисынц бӕрнон ахаст ӕмӕ ахуыргӕнджыты ӕрдыгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Сӕ практикон архайдӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы ахуыры процесс райдыдта ӕппӕт гуырахстӕй. Карантинон мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн ахуыры азы фыццаг ӕмбисы студенттӕн сахуыр кӕнын цы ӕрмӕг нӕ бантыст, уый ахуыр кӕнынмӕ ӕрӕвналдзысты ныр. У нас вот время карантина, оно совпало с учебной практикой в производственных мастерских. И поэтому мы сегодня организовали нашу работу так. С утра они в этом корпусе проходят образовательные предметы, и потом педагоги, мастера их ведут, приглашают в другой корпус, корпус производственного обучения, где они проходят практику за первый семестр. За первый семестр. Это очень важно. И мы все очень благодарны нашим преподавателям и нашим мастерам вот за такое, скажем так, мобильное отношение вот к этим нашим трудностям. Ахуыры процессмӕ бӕрнон ахаст ӕвдисынц студенттӕ сӕхӕдӕг дӕр. Хӕринаггӕнӕг кондитеры хайады ахуыргӕнӕг Цоциты Фатима куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ студенттӕ цӕттӕ сты ахуырмӕ ӕрӕвналынмӕ. Студенты хорошо ходят, хорошо усваивают материал, достаточно сконцентрированы. Скоро у нас уже начнется практика, где-то через месяц. На нашей практике, вот мой модуль называется «Приготовление блюд из круп, бобовых изделий, макаронных, яиц, творога и теста». Мы будем готовить каши, будем готовить блюда из яиц, будем рассматривать различные изделия из теста и так далее. Естественно, студенты более активны Да, студенты, практике, конечно, да? бывает более им интересно ходить на практику. У нас там бывает очень интересно, у нас очень хорошая лаборатория. Ахуырмӕ ӕрӕвналын ӕхсызгон у хъӕдӕрмӕгӕй архайыны хайады студенттӕн дӕр. Сӕ ахуыргӕнӕг Бестауты Бала куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ студенттӕ архайынц ӕмӕ сын вӕййы хорз ӕнтыстытӕ. Практикон ахуыры графикы фӕдыл та нын радзырдта ахуырады фӕдыл директоры хӕдивӕг Хъуылымбегты Лонда. Ахуырадон практикӕ студенттӕн уагъд фӕцӕуы ӕрмадзты, уый фӕстӕ та горӕты объектты. У нас официальная практика за второй семестр начнется по-разному на всех отделениях, но с марта месяца. Пока учебная практика проходит здесь, в мастерских, а потом производственная на объектах города. Повара проходят в ресторанах, на строительных объектах наши строители. С ними мы заключаем заранее договора, то есть мы знаем, куда мы направляем своих студентов. Мы заранее знаем, как у нас проблем не бывает. Ну, бывают, конечно, кое-какие проблемы. Например, с автомеханиками у нас бывают такие проблемы, что у нас нет объектов, практически нет объектов, куда их посылать, только на ЦАРС. Ныр цалдӕр азы фӕд-фӕдыл Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы студенттӕ хайад райсынц регионалон чемпионат World Skills ӕмӕ сын алхатт дӕр вӕййы хорз ӕнтыст. Ацы аз чемпионат уагъд цӕудзӕн февралы мӕйы Ӕрыдоны аграрон технологион колледжы. Ерысты хайад райсдзысты хӕринаггӕнӕг кондитер, автомеханик ӕмӕ хуыйӕджы хайадты студенттӕ дӕр. Благодаря нашим коллегам из Северной Осетии, Муравову Алану Лазаревичу, директору Северокавказского агротехнического колледжа, и Абиеву Валерию Батразовичу, директору торгово-экономического техникума, они нас всегда приглашают на участие. И мы, кстати, очень успешно выступаем, хотя места мы не занимаем, так как мы не члены этой организации, но всегда возвращаемся с грамотами. Наши мастера очень активно готовят наших студентов вот к этим соревнованиям, где, я уверена, мы выступим достойно. Кӕд эпидемиологон уавӕр стабилон у, уӕддӕр колледжы ӕххӕст кӕнынц ӕмбӕлон амындтытӕ ӕмӕ рекомендацитӕ. Ӕнӕмӕнг у маскӕтӕ дарын, хъахъхъӕд цӕуынц ӕппӕт санитарон домӕнтӕ ӕмӕ хъусдард здӕхт цӕуы рынчынты уавӕрмӕ дӕр. Тъехты Сима, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Сӕ къухты бафтыд радон ӕнтыст. Пандемиямӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ нӕ республикӕйы ӕвзонг гимнасткӕтӕ хайад райстой Стъараполы крайы Федерацийы Кубок рамбулыны фӕдыл ерысты. Уыдон ма бадзырды фӕлгӕтты сӕ цӕгаттаг коллегӕтимӕ арӕхдӕр ӕмбӕлдзысты ӕмӕ цайдагъ кӕндзысты кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадыл. Ацы азы фыццаг ерыстӕ ӕмӕ фыццаг уӕлахиз. Бирӕ рӕстӕджы карантин ныхдур не ссис не взонг гимнасткӕты командӕйӕн радон майдантӕ рамбулыны хъуыддаджы. Стъараполы крайы Федерацийы Кубок рамбулыны фӕдыл ерысты эстетикон гимнастикӕйӕ нӕ командӕ Ир Олимп Орион рамбылдта ӕвзист майдантӕ. Ӕнтыстджын уыд не старт, банысан кодта тренер Цхуырбаты Зема. Соревнования проводились в городе Невинномысск 30 января. Выступали с новой программой, сложная программа у нас была. И, в принципе, мы довольны результатом. В команде было 8 человек. Мы дополнили команду, она была из 6 человек. Сейчас у нас 8 человек в команде, обновленный состав, и мы с ними работаем. Карантинон мадзӕлтты фӕстӕ тренировкӕтӕ уагъд цыдысты фӕтыхджындӕргонд режимӕй ӕмӕ сын уыд хорз фӕстиуджытӕ. Гимнасткӕтӕ ерыстӕм цӕттӕ кодтой тренертӕ Цхуырбаты Зема, Зассеты Элинӕ ӕмӕ хореограф Дзабиты Заринӕ. Напряженный график соревновательный, много соревнований предстоит, и если эпидемиологическая ситуация нам позволит, то будет много соревнований. Ближайшие соревнования – это 20 февраля в Нальчике, это по эстетической гимнастике. И дальше тоже много соревнований, там и Санкт-Петербург, и Крым, и Кубок России. То есть мы уже выезжаем на официальные соревнования. После карантина, конечно, было сложнее все восстановить. Было страшно выступать, потому что после долгого перерыва мы в первый раз опять вышли на ковер выступать. Мы выступили хорошо, достойно. Я рада, то, что мы взяли второе место. Это было, конечно, очень радостно. И мы еще улучшим наш результат, чтобы получали мы всегда первые места. Уымӕй уӕлдай ма бафыст ӕрцыд бадзырд эстетикон гимнастикӕ Цӕгат Ирыстоны Федерациимӕ ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ арӕхдӕр ӕмбӕлдзысты ӕмӕ цайдагъ кӕндзысты кӕрӕдзи фӕлтӕрддзинадыл. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 1 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.